Cover rok kham khamai kha. Tai. Tei dukan rok khamai kha. Tei fridge rok, tei fan, TV, subar, Godrej. Hwnkhe tei rang rok, kagoj rok, kagoj rok khe ma ma rwkha? Kagoj rok kham khamai kha. Tam tam khangla jotono? Jotono khamai kha. STPRTC ration card rok narwk mankha? Ration card khamliya. Tabuk chini Aadhaar phaikhe pura account, ang ko mane ani borok jotono khambai kha kagoj je tongmani STPRTC phaikhe je kunu kagoj ta jotono khambai kha, rang rok jotono khamkha. Rang khe bwswk rokni khamkha? Rang khe 7 lakh rok moto tongmani mane dukan ni mal ni rang rok jotono khamkha. Kagoj rok kham khambai kha. Pura. Dogan khe bwswk rokni mal tongmani? Dogan khe jodi kumano 70-80 hajar ni mal tongmani. Tei abo to 30 hajar se, tei kono extra tongo rang, kono bangla kono rok pura 10-15 hajar phano tongo bangla. Tei tak tak nai Godrej hoite sing no nai no nai mano nai. Rangchakni manwi rok. Rangchakni manwi to khamkha khamkha ani. Tin bo khamkha. Hingke tabuk joto no manwi kun phan manwi na. Khamkha ta tamo hoite joto no kha no. Rangchak kan tongma se nai ne. Hingke norok abo narwknani kuno motom? Pura hor si. Hor si tebo. Hor kai bahai khe nangkhala? Hor kai current hoite khamo. Current ni hoite. Ang yang thang toyo phai nuk khaja hor burum ke oba bo chiro khok bai suka nok kham khai bai di hini fire service no call khai bai di hini ang sa suka. Aphuru kai phaibai kha borok iko hor rok bwthar bai kha ta. Fire service le dati da sok bai kha. Number rok maya. Tam dati mai sa kham pai khe khok bai kha ta. Acha. Kham pai hor hor phaimani.